Trying to find somewhere to put them so we can put them. Sorry, we borrow your brain for a second.
Up. Okay. Now, drop it down. So then you can push it in slower. Push it in easier. Yep. Stop for a second. Now let's pick it up from the front a bit. 1, 2, Yep. up. Now let's go again. One more. 1, Up. 2, 3. That's it. Just drop it there. Thank you very much. You get the timbers out of it. Sorry? Just want to check.
Toi sauninga o le tātou te mā le whionga ia moe whanga noa malala. O lo tātou whesoa soani oi le suafa o lea li lea. O le na whaia le langi atoa ma le lalolangi. Pa pe o nā lofa muti muti vale o le te mā i lana whanau. E whawhea lava o nā lofa muti muti vale o Iova i e mātatau i a te ia. Pai atu ia i e ua loto vai vai. I o tau wha malo losi. Au atou te whewhewe whauta. O lo o tau atua tua. O le ao o mai le tau i masui. O le tau i lava mai le atua e whio mai lava o ia ma whaola i ate o tau. A o le alofa o Iova mai le wavau lava lea. E o i le whavavau i e mātatau i ate ia. O la nā me o tonu koi e o i le whanau a ala tō whanau. Ua wala uina nei le nganga o lo tātou uso nei e le tua. O le mea lea i a tātou tuina atu ai nei lona tino i lona nofo anga mau. A i a tātou tuina atu lona nganga i le tua. Ma ia mana tua le whitalainga Iesu i lunga o le sātauro. Lo te mai o te tuina atu nei lo ua nganga i o a ao. Watalia e lea tua lea nganga o lo tātou uso nei. O le mea lea i a tātou tuina atu ai lona tino i le ele ele. Ma le wha moe moe wha pei. Ona ia te ia le whatusa wha le lalolangi. O le a wha pea foi ona ia te ia le whatusa wha le langi. O whina ngalo le tua e ona le mana o malava. E wala uina le nganga o lo tātou uso nei. O le mea lea o tātou tuina atu ai lona tino i le tunga mau. O le ele ele e tuu i le ele ele. O le lefu lefu ua tuu i le lefu lefu. O le efu efu ua tuu i le efu efu. A o lo mausali lava lo mātou wha moe moe. To e whātu ina i le aso e whāwawau i lātou umo e ua oti i ake riso. O le nate li ua o tātou tino ua leanga ina i e whaia i e whātatau i lona tino mātango fie. E tusa male mana nate mawhaia ai o na whāto i laloina o mea uma i ate ia. Na o whalongo i le leo mai le langi ua whapea mai i ate au. Ia e tusi, amu ia e uoti. O e uoti o i le ri. Ia mata i nei onu po, o lea lava, ua whetalai mai ai le anganga. Ina ua lātou malo lo, ia lātou ngā luenga ti ngā. Tātou ku pese i le pese sifuru malevali.
tātou te talo, le tua lo whae, le ta maolo mātou uli i o Iesu ke viso. O ia o le toi tūma le ola, o le whātua tua ia te ia, e ui ina oti ua maua le ola e whawawau. O le ola foi ma whātua tua ia te ia, e le oti lava o ia e whawawau. Ua mātou te talo ma le loto wha maua lalo ia te oelo mātou ta mai. Ia e whātuina mai i mātou mai le oti o le ansala, i le ola o le ame tonu. Na ia mātou malo lo ia te ia pe ama vai le olanga nei. Ma ia tau lele ia i mātou i o luma, pe ato e tutu mai tangata umai le aso ngata anga. Ia mātou maua le manuia ua fola ina mai e lo walo pele to tasi ia te ilato uma o e alo lofa ma mata tau ia te oe. Ua whapea mai o maia o tau le whanau manuia lo ta maa. Ia whai mo o tau le malo ua saunia talu le amatanga. Le ta malo whai ua mātou wole atu ia te oe i nei mea o malava. E ala ia Iesu ke riso lo mātou wali i whaola. O le nei, o le while mua o le atua o le na te toe whatuina mai le oti lo tātou wali i o Iesu. O le leo ma moe sili le toto le whengainga e whaavau. Whaau pengaina ai o tau, ina ia o tau whaia mea le lei uma e tusa malona fina ngalo. O lo ngalua i to tonu ia te o tau ngā luenga e matango fia i langu sinifanga. Ona o Iesu ke riso, ia te ia le vi inga e whaavau. Ia te o tau le manuia o le atua te maa. Ma le alofa tu noa o lo tātou wali i o Iesu ke riso. Ma le mātanga whaatasi ma le anganga pa ia. Nei, se ia o i le whaavau. Amen. Ia lau malanga ma. Ia lau hele. Ile ngalo. Kai o leo o kua i mangunga manguia le whaama noe o wato e sauringa o tātou te maa. Malo koi ngā lua i lau sunga e ta i lau sunga i tau sumta ngā luenga ma pai a lau pai ngā luenga. Ko ngi sa iai o leo o malama whanoa noanga sa iai o leo o fia. O wale file mua o le li. Al nei vai ngale aso e wala au ma le whaloalo e pai au masui o aiga. Wala au ma le whaloalo i lau sunga i teitai pai a lau whai ngā luenga e mai se foi o le sau whai ngā le kalesia ma sa mō poto male mta ngā luenga. Tātou aua iatu le hōru wa uma na saunia ia e whai ai niso fuafuanga o wato e teime o tātou te mānei. Pai ei se pai mālu ma se i kofe ma whanifani langa o mālu rūle aso. Aptai. Loka mua e lea ngai ale sa whanga lau whianga le tamarsu kulou ka langa susua. Ia lau whakawā e whai masui o lau whanga luenga tai o le aso. E mā malolo ma le lavaloa. Ka ko ke whapea kwai lau whianga le tai ma numaru pai o ai ngalua. Ka kako fō la whala whakasi a wā lau wharakolo e kai au kei. Le nganga whalalu. Foi a coisa que a calaca ele só uma falar para au lea si mea e si e whainoa i na fia le tōtele o tātou le no fuanga le masani a le popele ma a le katoriko le na whaau ngā e tātou sinoti atu o mawai o i ngā le tātou te tau a fia ai ngā le ke a le runabout in lo pom i a mal whaloalo o le ongo fiku kasi Hyatt Road, Flampton, New South Wales. O le address le ngā. Yeah, we're gonna
Just a little bit. One. That's it. That's it.
Is that one? I did see that one fell. On the other side. There was on the other side. And she's
Punching for photo goes before it runs up. Just get closer a little bit. Get closer so I can fit everyone. Jacob, come with me with mum. Okay, everybody look at my camera. Looking at this camera, guys. That one over there. Camera in the middle, guys. Ready, 3, 2, 1. Can I get everyone look down there? Thank you.